อย่างไรบ้าง to pray every night. How do you feel? How do I feel if I was coming every night? Yeah. Here. Yes. As you come. I would certainly have to change my life since I'm working tomorrow night. มีอะไรจะถามได้บอกมีเรื่องถาม Do you have any ได้ question to ask หลวงพ่อ ไม่เข้าใจอะไรบ้าง Anything that you don't understand? สงสัยอะไร Any curiosity? Does Hong Kong sort of spend his time equally between sort of sitting meditation and walking meditation? Is there any difference to him in terms of doing that? มีความแตกต่างกันระหว่างนั่งภาวนากับเดินจงกรมไหมครับ อันเดียวกัน It's the เปลี่ยน same. แต่อริยบทเท่านั้นเอง Only changing the way that you're walking and the way that you're sitting. อันไหนก็ให้กำหนดดูที่จิตที่นี่แหละนั่งก็ให้ดูที่นี่เดินก็ให้ดูที่นี่ดูที่จิต Both of them you have to look at your mind. ให้บังคับจิตให้อยู่ You have to be able to control your mind. อย่ารู้เฉยๆรู้เฉยๆมันไม่ทันรู้เฉยๆเนี่ยมันเหมือนอย่างกับเราขึ้นไปชกมวยเรารู้ว่าเขาชกซ้ายชกขวาชกหน้าชกหลังเรารู้หมดแต่เราไม่ได้ชกเลยเราไม่ได้คะแนนเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยต้องบังคับให้ต้องบังคับให้อยู่กับคำบริกรรมของเราเรียกว่าให้สู้ให้มันอยู่นิ่งให้ได้มันคือการฝืนคือการสู้มันจึงจะเข้าใจจึงจะได้รู้แล้วจะดึงจะได้สามารถที่เห็นอะไรชัดขึ้นมาเรื่อเอากิเลสได้กิเลสเบาบางไปได้แต่ถ้ารู้เฉยๆไม่ได้ถ้ารู้เฉยๆเนี่ยมันก็เปรียบได้เหมือนอย่างที่หลวงพ่อพูดให้ฟังแล้วว่าเหมือนอย่างคนขึ้นไปชกมวยรู้ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้รู้หมดแหละก็เหมือนอย่างคนชกมวยเขาชกโอ้เป็นงั้นชกนี้หลบเงี้ยชกนี้อะไรต่างๆผลสุดท้ายเราไม่ได้ชกเลยเราก็ไม่ได้คะแนนเลย Don't just knowing, because in just knowing you're like a boxer going on the bout and you know that your opponent is punching left, punching right, is moving left, moving right, but you're not getting to fight because you're only knowing what the movement of the opponent will be. So in knowing you're supposed to be able to fight, and what you are fighting is you are fighting the inner mind of yourself. You are fighting all the desire, and if you are able to fight, then you will be able to clean them out. Just like a boxer, when you go up, if you are able to fight, then you get the points. If you only know that your opponent is punching, it's just like the want and needs and all the desire that you have, that you know that it's moving left, it's moving right, it's punching left, it's punching right, but only knowing is not enough. You have to be able to fight it, and if you are able to fight it, then you'll be free from it. ศาสนาพุทธ Buddhism สอนให้เรารู้จักชาติ teaches that we know the birth. ให้รู้จักชาติคืออะไรชาติคือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่แหละให้รู้จักตรงนี้มันเรียกว่ารู้จักชาติไอชาติที่ว่าเป็นชาติอังกฤษชาติฝรั่งเศสชาติอเมริกาชาติไทยชาติอะไรชาติเขมรชาติลาวชาติพม่านี่เราตั้งกันสมมุติขึ้นมาแท้ที่จริงแล้วมันคือชาติเดียวกันคือชาติมนุษย์เหมือนกันนี่แหละพระพุทธเจ้าจึงว่าจะให้รู้จักชาติความเกิดมาแล้วมันเป็นอย่างไรมันแก่มันเจ็บมันตายมันทุกข์ไหมมันถูกไหมมันดีไหมมันชั่วไหมอะไรแล้วเราจะทำอย่างไรท่านก็บอกให้เรารักษาศีลปฏิบัติธรรมเพื่อให้
เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่มีตรงนี้เลยเราก็จะเข้าใจว่าเอาความรู้ของตัวเราเนี่ยเป็นผู้รู้มันพลาดแล้วเราเกิดมาเนี่ยไม่ได้เกิดกับความรู้นะเราเกิดกับวิชาที่ก่อเกิดที่เราครอบงำลงมาสำคัญตนว่าเป็นอย่างนั้นสำคัญตัวว่าเป็นอย่างนี้มันก็เลยมาเกิดอย่างนี้แท้ที่จริงแล้วมันคืออวิชชานั่นเองพาเรามาเกิดคือความไม่รู้ความเข้าใจว่าเห็นว่าทุกข์เป็นทุกข์เห็นว่าทุกข์เป็นทุกข์พูดง่ายๆว่าเห็นว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เราจะมีความทุกข์เราสามารถที่จะทำนั่นได้ทำนี่ได้มันได้ตามโรคที่เราก็เห็นกันนี่แหละแต่ความที่จริงแล้วเราจะเรียนฉลาดขนาดไหนจะเก่งขนาดไหนไปถึงไหนก็ช่างมันก็คือเรียนเพื่อไปหาทุกข์เพื่อเอาทุกข์เข้ามาไต่ตัวเท่านั้นเองนอกจากคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักศีลธรรมวินัยนี่เนี่ยที่จะทำออกจากทุกข์ได้ค่อยๆออกค่อยๆออกเอาธรรมเอาวินัยมาเป็นเครื่องวัดไม่ใช่เอาความรู้ของพวกเราที่รู้ว่าปริญญานั่นปริญญานี้อันนี้ไม่ได้นี่มันคือรู้ของโรคแต่ก็มันอยู่กับโรคก็ต้องมีแต่ก็ต้องมีธรรมะมันจึงจะความสุขสงบเกิดขึ้นได้กับประเทศชาติบ้านเมืองหรือกับสังคมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเราก็ฟัง When we talk about birth in Buddhism, we're talking about being born, being sick, and die. We're not talking about being a British, being Scottish, being Thai. But when we talk about birth, we're talking about a person is born, and that person once born to be a person, the person will have to be sick and be old and afterward die. It happens to everyone. It doesn't matter whether you are British, you are Scottish, or Thai. It happens to everyone. So we're not having birth because we have the knowledge, but because we do not have the knowledge. When we have to born, it's not because we have the knowledge, therefore we become born again, but because we lack the knowledge, because we're not knowledgeable, but we're unknowledgeable, therefore we come back to the cycle of life that we're born, then we're sick, we get old, then we die. So in coming to Buddhism, we need to know that this cycle creates not the happiness, but it creates pain. And in coming to birth, this is inevitable, that everybody will have to come in a painful life. However, with the knowledge that we can gain throughout our whole life, we will be able to fight the pain, and we will be able to gain the knowledge. Once we gain the knowledge, then we can release the pain, and that will be the path to happiness. So once we understand this, we will know that our birth is not to just be born, it's not to just be sick, it's not to just be old and die, but we can do something more, and that is what Buddhism is teaching us. So if we understand, that means we gain the knowledge, and with that knowledge, we will be able to release ourselves from all these pain. เนี่ยมนุษย์เราเป็นผู้จิตใจสูงเรียกว่าเป็นผู้เจริญเพราะฉะนั้นต้องมีหลักธรรมคำสอนธรรมะของครูบาอาจารย์ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นซึ่งเป็นศีลธรรมเป็นเชื่องชี้ส่องทางถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ถ้าเราไม่พยายามไม่ปฏิบัติไม่เอามาคิดมาพิจารณาหรือไม่ปฏิบัติเราก็จะเอาความรู้ของพวกเราเนี่ยความฉลาดเนี่ยยิ่งฉลาดเท่าไหร่มันยิ่งเอารักเอาเปรียบกันมากขึ้นหนักเข้าจะเกิดเป็นสงครามอะไรต่างๆได้หมดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมะที่ทำให้สันติภาพทั้งเราทั้งเขาทั้งเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นแหละเราเกิดมาเป็นเพื่อนในโลกมนุษย์นี้เพราะฉะนั้นเราจึงว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายหมดทั้งสิ้นเกิดกันมาแล้วเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่อย่างนี้แหละเป็นแถวเป็นแนวมาทำไมจึงเป็นเปลี่ยนได้ก็แบบเปรียบผลไม้ที่
เป็นผลไม้พันธุ์นี้มันต้นไม้มันออกดอกมาออกลูกมาออกผลมาไอ้ต้นเก่ามันตายไอ้ต้นใหม่ก็ไปเกิดต้นใหม่ตายก็เกิดอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นมันเป็นเลยเป็นเชื้อชาติเป็นพี่น้องกันมาหมดทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นจึงว่าเขาต้องบอกว่าเพื่อนพี่น้องร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นนี่แหละเพราะฉะนั้นพยายามปฏิบัติธรรมเราก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ช่วยเหลือสังคมได้ช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองได้ศาสนาได้เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพากันปฏิบัติเนี่ยดีแล้วถ้าไม่เราอย่างนี้เราก็จะไปเอาความเห็นที่ว่าตามที่ไม่มีธรรมะเป็นของกลางที่บอกได้ธรรมะเป็นเปรียบเหมือนศาลที่ยุติธรรมที่คอยที่จะปกป้องให้จิตใจของเราไม่ให้ไหลไปข้างล่างไม่ให้ถือไปข้างบนไม่ให้ยึดไม่ให้ถือไม่ให้ตกต่ำนี่แหละเพราะฉะนั้นต้องเอาหลักของธรรมะนี่แหละมาทำกันให้พากันทำเราพิจารณาเข้ามาตัวธรรมะจริงๆนะมันอยู่ที่ในจิตของเรานี่แหละในจิตในกายในวาจานี่แหละแต่ที่จริงต้นของมันจริงๆคือจิตมันแสดงออกมาทางกายทางวาจาถ้าจิตดีแสดงออกมาทางกายอย่างไรและวาจาอย่างไรเป็นกิริยาเฉยๆมันไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าจิตไม่ดีแสดงทางกายก็ดีแสดงทางวาจาก็ดีแต่ผลจะเป็นอย่างไรผลก็คือผลเสียนั่นเองเพราะต้นเหตุมันมาจากจิตเป็นอย่างนั้นเราก็ฟังแล้ว When we're born as a human being, we have a grateful mind as compared to the animals and other beings. So, with the grateful mind that we have, if we follow the path of the Buddha in the Buddhist Dhamma and the rules or the Vinaya of the Buddhism, then we will be able to practice the mind, which is already grateful mind of the human being. It's not different what we are, because we're all born as a being. That's why when we're praying, as you might pick out from the enchantment, that we are saying as animals or as a being all born, we are all friends, we are all brothers, we are all sisters, we are all born, we all die, we are all sick. It's the same. So it doesn't matter. However, in being born as a human being, because of the grateful mind of being human, you will be able to practice the Dhamma of Buddha. If you are able to practice the Dhamma of Buddha, then you will be able to keep yourself saved from evil, from the badness. You'll be able to give yourself goodness. Not only that, you'll be able to give your family, your country, and all the nations, everybody, not only us human beings, but all the kinds of being that we can see or we cannot see, that we are all born into the same universe. And in so seeing that we are all born in this way, it's just like when you look at the tree. One tree is giving birth to, and then once the tree grows and then the tree dies, the other trees, the new trees, will be born again, coming to birth. It's just the same as all the animals, it's just the same as all of us. So when we see these cycles, we will find out that all being coming to life in the same way and staying together as brothers and sisters. So with the grateful of the mind, when you practice Dhamma, the Dhamma is with you. The Dhamma is nowhere outside of the body. The Dhamma is inside your body, it's with the mind. If you see your own mind, if you see the movement, if you see the feeling, if you see when you are thinking, if you see when you are talking, and when you see all the actions, you will find out that all the speaking, all the acting, as well as all the thinking that you have, all comes from the mind. So with your thoughts coming from the mind, with your speech coming from the mind, and with your actions coming from the mind, if you can control the mind with Dhamma of the Buddha, then you will be able to control your minds, you will be able to control your speech, you will be able to control
your action, and with moving of the grateful mind, you will be acting in goodness, you will be speaking in goodness, and you will be thinking in goodness. And when you share this with all the beings around you, it's just like brothers and sisters, you will be sharing the goodness together. And from yourself, if you are able to see and understand your mind, then in your speaking, in your thinking, in your action, you will be good, and this goodness will be able to spread to your family and to everybody else. It is good to come into Dhamma. It's good to practice Dhamma. Dhamma is only in practicing that you will learn and you will become knowledgeable. If you're not practicing, then Dhamma is just nothing. So Dhamma of the Buddha is for everybody to practice, and not only practicing in the mind, but practicing in thinking, in speaking, and in acting. And that you will be able to control your mind. And with Dhamma in your mind, you will be able to achieve anything. นักปราชญ์โบราณก็ทำพิธีอะไรต่างๆเช่นวันนี้เห็นจะทำพิธีกันนักปราชญ์โบราณเนี่ยฉลาดเพื่อให้พวกเราทำพิธีเพื่อข้อปฏิบัติไปหาตัวความจริงวางพิธีไว้เพื่อให้พวกเราปฏิบัติไปหาความจริงไม่ใช่ทำแต่พิธีเช่นพิธีจะทำอะไรอย่างจุดไฟอะไรเนี่ยทำให้เจริญทำให้อะไรเบิกบานทางหน้าทำให้ดีไปทางหน้าในการจุดการทำก็ทำเป็นพิธีเมื่อทำพิธีเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำที่ตัวเราด้วยไม่ใช่ทำแต่พิธีอย่างเดียวแล้วมันจะเจริญไปอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้มันต้องอาศัยความจริงในคือการปฏิบัติที่จิตนี่แหละหลวงพ่อจึงพูดบ่อยๆว่าธรรมะมันอยู่ที่จิตทำให้มันถึงจิตถ้าทำถึงจิตแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เห็นแล้วจุดต้นตอมันอยู่ตรงนี้จะทำให้เจริญได้ก็ต้องอาศัยจิตตัวนี้แหละจะทำให้มันเสื่อมให้ชิบหายได้ก็ไอ้จิตตัวนี้เองเพราะฉะนั้นพิธีของนักปราชญ์เนี่ยเขาวางไว้เพื่อให้เราไปคิดไปปฏิบัติให้ถึงจุดตัวเองถึงจิตถึงใจไม่ใช่ทำพิธีอย่างเดียวถ้าทำพิธีอย่างเดียวก็เสร็จเลยไม่ได้อะไรเลยมันก็จะได้แต่พิธีนี่แหละเป็นอย่างนี้ The ancient philosopher and all the great philosophers is teaching us about tradition or about the practice. For example, the tradition or the practice of bonfire that you will be doing today is not only just for practicing or just to follow the tradition, but it's to teach us what is the meaningful of all these practice. It's to gather the minds together. All the practice that the ancient philosophers are teaching is in order for all of us, once to understand the tradition, we are able to come back to our own mind and practicing our mind. The most meaningful practice is in the mind. It's not just in practicing the tradition or in practicing something outside of the body. That's why Hluang Po said, Hluang Po is always emphasizing on practice of the mind, because in practicing the mind, it's just like any other tradition. However, this tradition is to clear up our own self. Once we are able to clear up our own self, then this practicing will not only be the tradition, but it will be the clearing of the mind. Once you are able to clear up your mind, then the goodness will come out of your mind. The badness will be released from your mind. So the goodness or the badness is not happening just because you practice the tradition outside of your body, outside of your mind. It's when you're practicing the tradition inside your body, the tradition inside your mind, and that's where the goodness and the badness comes. When we think that the goodness comes from tradition, comes from the culture, comes from something outside of us, then that's the wrong practice, because the goodness comes from us, the badness also comes from us. If we act in a good sense, we act in a good way, then that's an advantage of ourselves. If we act in a bad way, we act in a bad sense, that's a disadvantage in ourselves. So whether to
advantage ourselves or disadvantage ourselves. It's up to the mind. So we are the ones who create the goodness, the badness. It's not something outside of us. It's everything from the mind. And the mind which is powerful will be able to create all the goodness. The mind which lacks the power will be creating all the badness. That's why หลวงพ่อ emphasized that we practice Dhamma and Dhamma and Dhamma, and then our mind will be strong and our mind will be able to control ourselves. And if we are able to release the selves, then we will be clearer and cleaner. เป็นยังไงเข้าใจไหม Do you understand? Yes. เข้าใจเนาะ เข้าใจครับ งั้นเนี่ยทำก็ทำที่นี่ทำให้มากๆทำที่นี่มาก หลวงพ่อ said practicing the mind ๆ little by little, the more you can do it, the better it เพราะต้น gives เหตุ you. มันอยู่ที่นี่ทั้งนั้นแหละที่จิตเนี่ย Everything is in the mind. ถึงทำจะเจริญก็อยู่ที่จิต You will be good because the mind, the precepts, when talking about the precept is also in the mind. Precept is not ธรรมะ outside of the mind. ธรรมะเจริญก็อยู่ที่จิตทั้งนั้นแหละอยู่ที่จิต Dhamma ทั้งหม will ด be flourishing in your mind. Everything is in the mind. แล้วก็ทำให้สังคมร่มเย็นประเทศชาติร่มเย็นให้พี่น้องเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเราเย็นด้วยไม่เดือดร้อนถ้าคนมีธรรมะเป็นยังไง If we all have Dhamma, then it's protecting our society as well as protecting our nation and protecting everybody. Because Dhamma is always cool, is always giving good things to people. Dhamma never give any bad things to anyone. ผลสุดท้ายเราเองก็เจริญเยกขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆภูมิจิตภูมิธรรมสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้แหละแล้วก็สบาย In the end, our mindfulness will be higher and higher and higher. When it reach the stage of being high enough, then we will be able to give to other people, and the society will also be higher. The nation will also be higher. Everybody who's practicing Dhamma will all have a higher mindfulness. เอาแล้วเนาะพอแล้วมั้ยเดี๋ยวไปทำพิธีอะไรเขาไม่ใช่จ๋า I'll say that's enough so you can practice your tradition.